Oración de un padre desempleado buscando trabajo. Padre amado, Padre eterno, con la mirada perdida y mis pies cansados, vengo ante ti para pedirte un trabajo, un sustento para llevar a mi hogar, que carece de todo por falta de dinero. Ya me siento indigno por no poder proveer lo que prometí ante tu presencia, cuidar de mi familia. Pero los caminos de la vida, a veces, nos llevan en direcciones incorrectas, o simplemente, en todo el mundo hay situaciones así, en los que cuesta salir adelante y encontrar trabajo. Te pido que me ayudes a tener un trabajo, por humilde que sea. Sabré aprovecharlo para beneficio de los míos y tranquilidad mía. Cuando con esperanza llamo a una puerta buscando trabajo y la respuesta es negativa, mi mundo se cae a pedazos y lloro. Sí, Dios, lloro por no poder cumplir con mis promesas. Pero yo creo en tu misericordia, en el inmenso poder que tienes sobre todo lo que se mueve. Y eso me da valor para traerte mi pesada carga y que me alivies. Yo solo soy un ser humano y nada puedo hacer, solo esperar en ti. Necesito trabajar para mis hijos, necesito el sustento diario. Señor, dueño de toda mi vida, escúchame y ayúdame. Que mañana al amanecer, cuando mis cansados pies lleguen a una persona que puede ofrecer trabajo, seas tú el que interceda por mí para que me sea dado lo que me corresponde, un trabajo digno para dignificarme como persona, como jefe de familia. Aquí te dejo mi petición. Estoy seguro que tú le darás una solución, porque yo creo en ti. Conoces mi corazón y siempre te he amado. No me abandones, Señor. No me dejes solo en este constante y mal sueño. Todos tenemos derecho a un trabajo, a tener sueños que realizar con nuestros seres queridos. Así será. Así lo creo, porque yo creo en tu infinito amor. Con mucha humildad te lo ruego, mi Dios. Gracias por escucharme. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.